naaic gengh zuov daav duqv jaax ong biaux, zuov jaax ong biaux. Ga'naaiv mbuo zorqv guangc maah. An jienv naaiv tov daaih. Mbuo maiv jauv yiem aqv nor. Meih naaiv zuqc longc dorngx jangv nyei, dorngx hec hnangv longc. Hnangv yie gauh mbuo zoux nyanc nyei. Tengx daaih tengx maah nor. Mbuo meih gox nyei, 10 lai hnyangx aqv. Hnangv zuqc nyei jiex nquaah oc. Hiuv orv mingh hnangv mbungv zuqc hiuv zuqc. Wuov, hnangv zinh daaih nor, nyanc, zoux daaih benx nyanc nyei. Hnangv zinh daaih nor zoux daaih nyanc lorqc. Zoux daaih nor nyanc. Zinh daaih mbuo zoux daaih nyanc lorqc. Mbuo mangc hlo naaic hnangv jangx, hnangv dungz, hnangv dungz, mangc hnangv dungz. Zorqv njimv daaih njapv njapv jienv baeng hungv nyei. Nyanc ndouv haaix, nyanc bieqc haaix. Ndouv nyanc nyei. Naaiv maaih jaux nyei mv bei lorqc. Zaax jienv mingh baeng maah, zaax jienv zuqc maaih baeng maah. Naaiv ga'naaiv aac, yie mbuo ga'naaiv mv maaih dapv naaic lorqc. Zuqc naaic taux ndiev maah. Mv deix meih duqv mingh hnangv hnangv daaih. Naaiv hlo, naaiv hlo, sin daaih faauv, sin daaih benx orv faauv liuz, ok. Deix naaiv hnangv jienv deix daaih yie daaih zoux. Mangc gaax oix hnangv nor zoux mv deix zoux. Soic fai? Soic nor longx ganh ga'yaauc. Longx hnangv soic nor longx baengx ganh ga'yaauc lorqc. Ninh mbuo kuv kuv ganh deix ga'naaiv siqv camv. Zinh. Yie mv jiex maah. Zoux i kuaaiv zuqc i nqanx zuqc nyanc, zinh daaih zuqc nyanc mv jiex nyei. Mv jiex mbuo maaih nyaah nor, yie mv taux mbuo gorngv. Hnangv naaiv. Daaih loh. Hnangv naaiv. Naaiv mbuo gan deix, naaiv mbuo gan deix. Am I my partner ni? Am I my partner ni? Mv maaih maaih ga'hlen wuov. Meih naaiv duqv ninh doz ceix gaax. Naaiv coc gaeqv hoc dongh 110 hlaax wuov dauh nor, kaav naaic. Mv duqv zoux nyanc loh, nongc nyanc naaiv gaax tor jienv cou haav cou nzengc mingh. 110 hlaax. 110 hlaax benx seix mv buatc lorqc. 110 hlaax laaix, liuz an jienv number, naaiv jienv number naaiv nyei lorqc. Mv deix naaiv yie mbuo gaatv zoux, ninh mbuo heuc janx gorngv heuc zoux soic nor, mbuo gaatv mbiaangc wuov. Njoqv gox laaix, kaeqv naaiv nyaah njiec nyei lorqc, mbuo maiv nzuqc laaix mv baac meih gaatv mv bieqc. Daic aqv. Oix haih zoux, mv haih zoux naaic. Orv, aav dangh mv buatc orv nzengc aqv. Hlo nyei mv baac mv haih hitv, mv buatc orv ga'naaiv naaic. Mv haih hitv laaix, hlo nyei mv baac maaih hitv dangh mv duqv orv jaax nzengc. Tuov, gengh mv duqv laaix, duqv norm nqorngv mv baac mbuo wuonh daaih laaix, mbuo mv baac mborng baav la'mbie nor corc. Mborng baav la'mbie nor corc duqv lorqc. Ih hnoi mingh maah. Ih hnoi mingh aqv. Yie, ih hnoi duqv liuz, bungx njiec ga'ndiev liuz. Naaiv bungx duqv nyei. Njiec ga'ndiev. 40, 40 inches. Hnangv dungz nor, Pfeiffer. Hnangv dungz nor. Hnangv dungz nor. Nor, nor, ok, ok, se mangc nzuonx maah. Ok, baby. Baby. Baby corn. Ui. Zorx jienv ndorm, zorx jienv. Haaix dauh dorh norm ga'naaiv mingh zoux aqv, naaiv zuqc guaih longx aqv, mv guaih longx naaiv ngaatc maiv dongz aqv naaiv. Mv guaih ngaatc lorqc naaiv. Ho, yie duqv norm nqorngv meih bun yie, duqv norm nqorngv yie duqv bouh jienv nzuonx yaac hei gau jaiv jienv nzuonx, meih corc gorngv meih mv zoux. Yie mv zoux. Yie naaiv daaih mbiauz naaiv, meih bun norm nqorngv yie naaiv, yie ziouc oix baac meih loh. Meih yaac daaih mbiauz nqorngv haaix nyungc? Naaiv nqorngv naaiv nyanc kuv jiex, maaih orv camv jiex. Orv camv lorqc, maaih naaiv kuv jiex. Naaiv bun yie baac mv loz. Yie daaih duqv deix baac mv deix naaiv yie daaih guaax. Ga'nduqv mingh. Nqorngv naaic wuonh daaih kuv gau, mbiauz faix naaiv wuonh mv kuv lorqc, dongh mbiauz nqorngv wuonh daaih kuv. Naaiv diuh guaih jiex, hnangv nor zoux aqv. Zuqc guaih jiex cuotv nyei. Domh mbiauz naaiv mv hec duqv nyanc aqv. Domh mbiauz, mbuox, mv zeiz hnangv mbiauz baby wuov, guaih guaih jiex fuqv faqv fuqv faqv. Hnangv hiuv dungz naaiv. Ga'naaiv nduqv mi'aqv, hnangv nduqv mi'aqv. Mangc jienv daaih hnangv nduqv mi'aqv, kaav naaic. Ga'tong aqv, maiv gaengh gaax maiv laic aqv, gaax gaax mbiauz jiex. Gaax gaax mbiauz jiex nzuqc maiv laic aqv. Ziux jienv movie aqv, mbuo gorngv waac. Yie gapv bung. Mbienx naaiv yaac gapv bung. Baav meih yoc, gengh zei, ga'naaiv hlo daic gengh zei. Gapv jienv domh jienv mi'aqv. Gapv mbuo. Meih yoc aac, zoux mv tengx daaih nor, gengh zei. Faah ziepc faam la'mbiev mv baac mbuo bun duqv nqoi lorqc. Meih mangc gaax ninh, meih gorngv ninh mv haih, meih mangc gaax naaic professional ninh, meih mangc gaax ninh paaix, haih paaix gau, meih mangc gaax. Yaac ganh nduov lorqc. Maaih ndiuv nor japv, mv baac ndiuv japv mv nzengc lorqc. Mbuo naaiv mv dongz lorqc. Hiuv duqv aqv. Zauv nyormh nzoih liuz aqv. Zauv nyormh nzoih weic zingh hietv liuz hnoi, nyanc duqv mbu'ziex, zinh mbu'ziex, nyanc mv nyanc wuov deix, zorqv dapv jiex dapv duqv jiex zaangc. Haaix zanc nyanc zoux daaih zinh. Naaiv deix nyei. Zoux duqv dien hnangv, soic camv. Zoux mv dien hnangv, soic camv hnangv. Naaiv camv haic. Meih kungx gorngv dien hnangv, zanc zoux daaih nyanc mv waaic. Zorqv deix bun ninh, zoux hnangv zoux, Maaih, maaih beiv Meih lorz norm nzormc bienh daaih bienh. Bienh. Naaiv mv heuc ganh zoux. Naaiv yie ganh zoux naaiv. Mv deix zoux soic mv deix naaiv yie zorqv daaih taa taa jienv kitv jienv daaih daaih zuqv. Yie guaix zoux. Yie daaih gaanv. Maiv tengx meih aqv. Tengx meih aqv. Zuqc zuqc loh, hiv wuov, hiv daaih kaav, hiv naaiv njiec. Yie muangx jienv jienv heuc maaih gaav faanx gaav. Naaic ninh nyanc duqv mbiauz, lorz duqv mbiauz. Daaih zungv buangv aqv, mbuo nyei gaeqv laaix faix daaih ninh mangc mv buatc lorqc. Orv, naaiv dauh mbu'zienh zungv buangv aqv, mbuo nyei gaeqv laaix daaih mbiauz lorz faix naaic ninh mangc mv buatc. Hiuv gau nor. Mv deix maaih jopv nyei. Ndongc naaiv mv buatc maaih mbiauz dorn ni. Gorngv ndongc naaiv mv buatc maaih mbiauz dorn ni. Maiv jauv. Maiv jauv, mv baac mv buatc maaih mbiauz dorn horpc zuqc naaiv mienh mbiauz zungx naaiv, naaiv mbiauz dorn nyei. Yie zoux ziangx, yie duqv mv deix naaiv zoux hiuv. Zoux mv deix, zoux daav hnangv daaih hnangv faix daaih daav duqv zuqc yiem. Norm nqorngv naaic hnangv. Nqorngv naaic. Maiv nzaeng, maiv haih zoux. Nie nzaeng nor nie. Baac hnangv hnangv deix liuz. Jangx bieqc norm duqv zoux naaic. Bieqc gau maiv nanv maiv duqv. Youz, dangh nzaeng deix kuaaiv. Naaiv ngaengc haic.